Pengawa belian. Pengawa tu siti ari chara sistem uhh perubatan tradisional kitai Iban. Au ke da amal ke au bagi raban bansa kitai ke agi megai pengarap lama. Enggau belian tu enda ulih orang sebarang iya sigi siku orang ke dikumbai manang. Pengawa belian tu iya ukai semina au ngerai ke penyakit ba dunya nyata iya wai tang iya mega ngagai tuju iya tu ngerai ke semengat sereta nyeliah ke utai ke ngachau ari raban utai ke enda manah. Baka semengat antu au buyu au nya meh tadi. Mimpi kena entu manah ke nya iya. Nitih ke penemu tuai iya, penemu orang ke tuai meh. Pengawa belian tu dikereja kitai laban nya meh laban tubuh kitai tu bisi semengat. Tauka kadang kitai tu bisi utai ngachau enda te nya deh te nyelai aja. Laban utai ke ngachau tu ukai utai ke nyata iya ngachau semengat. Dia semengat kitai tu lagi ka tesat ka tesat ari tubuh nya baru bisi tabin raya semua sakit bisi ke gila ke nya nyu mamau au. Nya mih iya tapi ba ditu aku cuma au madah ke secara ringkas au pengawa ke belian tu. Enti ka nemu lebih silik tau nanya orang tuai meh tau sapa ke ngelala manang lemambang tau nanya sida iya meh. Perengka ke diguna maya belian tu bisi lah sebedau manang berengkah belian sekeda perengka ke patut disedia ke iya nya keterubah iya pagar api. Pagar api tu baka siti tiang iya wai ke dengkah ba tengah-tengah ruai uhh bisi ke ngena lesung au bisi mayuh orang ngena lesung neh. Nyadi tiang tu tadi maya manang ke belian iya ngeliling tiang tu. Iya nyadi tanda au semengat kitai dijaga. Udah nya ayum kedua iya barang kereban kedua iya ayum. Kereban tu iya baka pua kumbu dikena au dikena nyapat au kena nyapat endur nya maya manang nya berubat. Au uhh kereban ketiga iya pelian tauka ubat ialah utai ke batu batu nya meh batu penchelap taring tauka utai utai bukai meh kena manang tu kena iya perubat ke orang nya. Utai ke dudi endar iya nya manok, manok tu kena enselan meh au kena miring sebedau pengawa belian tu uhh berengkah. Kisah kitai mansa ruai cerita lama. Aram ninga merindang semua. Sepengudah ke besudi nya dia apai Chandi enggau indai Chandi tu tadi tena nyamai ati seduai iya. Nya apai Chandi tu. Nanya ake manang, ake keni ke runding deh. Nama tau dep pelian ke endo nya kini. Nama te nyelai amat ke pendiau iya. Te tanya andi nyu banga banga. Tanya ku utai dah nyadi ba iya enda ga nemu nyaut. Pia ga bini ku tu tadi nanya iya. Baka nya ke ngaga. Enti asuh makai sesuap dua. Deh nya nyau iya ngalek kediri. Ti enda din iya nukung ba teluk dinding. Tusah amat ka nanya inya ngerandau inya enda nemu nama pemedis iya. Pia ku apai Chandi tu tadi nanya ake Manang. Deh nya ake Manang lama enda nyaut. Ngenung iya. Au enti ka belian ulih tang aku ka kin dulu au ka ke tujung Bukit Selampai. Aku ka berandau enggau Raja Kijang Labang nya. Ti suai deka belian tau sedia ku dulu perengka ni maya ke manah ila. Ari ke manah ila aku madah kitai lalu berengkah ke pengawa belian ke endu Cheremi nya. Pia ku Aki Manang tu tadi. Kira tumu pagi, tumu pagi au pukul 3 pukul 4 pagi. Aki Manang Sabang tu sigi bisi penemu iya wai. Laban kitai nemu deh bala manang tu sigi bisi iyang iya empu. Dia ngangau ke iyang iya Antu Gerasi Papa. Datai iya ngagai ujung bilik manang Sabang tu. Dia iya ngemai iyang iya nya ngelawa tuchung Bukit Selampai. Tumu dini hari dalam nya nyau seduai iya kin. Datai ba kaki Bukit Selampai nya. Laban ke udah da pagar Raja Kijang Labang. Dia make manang ngangau ke Raja Kijang Labang nya ngena puchau iya. Au enda nemu meh kitai nama te puchau ke ake manang. Dia ake manang pun lalu terus meda siti jalai baka ke deh digaga udah ditebas manang nuju kin ke atas tuchum bukit nya. Dia ake manang enggau iyang iya alu nyau kin. Kitai penemu ne wai singkang antu gerasi. Ukai baka singkang kitai nadai lama suah iya pen datai. Udah datai ba kaki tangga Raja Kijang Labang. Dia ake manang palu ngangau ke iya. Ngangau ke Raja Kijang Labang. Nyadi langkau kita wai pia ku ake manang. Peda bisi orang muka pintu. Bini Raja Kijang Labang ne nya Dara Lindang. Tekenyit Dara Lindang tu meda ake manang da baruh dia. Nyadi ake nyadi. Au nganti dulu ake aku ngangau ke laki aku pia ku Dara Lindang. Nyau meh Dara Lindang tu tadi ngangau ke nama tu Raja Labang. Tai Raja Labang peda iya ake manang enggau iyang iya ba kaki tangga. Apu tumu amat ake ju dini hari dalam datai kitu. Bisi amat utai ka diperandau ke tu, pia ku Raja Labang. Bisi, sigi bisi. Uhh ti pia niki makai pia ku Raja Labang. Niki meh siwai eh. Niki makai tu uhh antu gerasi nyanda nganti ba tangga din. Niki duduk. Utai nya tadi Dara Lindang tu lalu nyau ke dapur nyedia ke utai dempa meh nya kini. Duduk ake manang nya Raja Labang nunga beperening pangan diri suai iya. Jaku Raja Labang tu nemu ku aki nemu ku nama utai ke ka ditanya dipadah ke dek. Tu pasal. Tentu tu pasal anak aku ke sehari nya. Udah dipadah ka aku menya aki ambi enda ngachau kita. Tang iya madah ka aku iya nulung endo cheremi nya mih amai endo cheremi kitu sehari nya. Nadai iya enda iya najuk endo cheremi nya. Laban iya sigi deh suah deh pekat aku sigi anang bechampur begaul tauka ngachau kita serumah panjai din. Ti dei pedis ati ketegal tau aki. Padah ke dia meh nama utai kena nganti utai ke ka diadu ke kami manik tu. Kasih ke anak aku nya meh aki laban iya ke agi biak empai entu nemu mih iya nya. Laban ati iya kelalu manah udah suah ke aku madah ke iya. Anang nurun ke baruh gin. Te iya nya mah ka bekaban meh nya kini pia ku Raja Labang. Nukung mua Raja Labang laban iya nemu deh penyalah anak iya. Nyaut ake manah Sabang tu tadi. Ukai. Ukai nya utai ke ka dipadah ka aku, ku aki Manang Sabang. Nyuah melut ba mata Raja Kijang Labang tu. Lama iya mening mua aki Manang Sabang. Ndai enti ukai nya nama utai ka dipadah ke dek da aki? Pia ku Raja Labang tu. Nyuah baka mua orang ke au. Enda nemu nama utai ba runding ake manang pia ku mua Raja Labang tu tadi. Taja iya nemu semua utai munyi ku aku enda semua ga utai ke ba runding ake manang nya ditemu iya. Dia ake manang lalu bejaku beketu eh uchu Enda cheremi nya. Bisi utai kena manah najuk iya. Iya ke ka najuk iya nya ular kengkang mau. Munsuh kitai kelia. Kami serumah dia siku enda nemu. Ari niau tau bulih karung ular kengkang tebau nya. Nya meh utai tu aku ka nanya dek engka dek ulih nulung aku alam pekara tu. Pia ku ake manang nya. Au laban kelia suba sida sigi kala ngelaban au bunsu ular kengkang tebau nya. Nitih agi sigi udah nadai agi udah parai. Tang bekeni ke ati ga utai nya tau datai baru. Baka nya iya tadi menyadai. Ngenung ga raja Kijang Labang tu. Au pia iya aki enda meh aku nemu. Au ti nitih agi iya sigi udah nadai udah parai iya. Suba kitai ke kala ngelaban utai nya. Hari ni ga utai nya tau datai baru pia ku Raja Labang tu. Nya nya meh ku aku uchu. Aku palit ati. Kami tu ka belian ka nentu ku utai nya. Hari ni kami serumah bulih utai nya ti aku ama belian iya sigi angat iya ke nanas iya. Pia ku aki maning tu tadi. Au ti reti iya nuan ka minta tulung aku metu aki. Pia ku Raja Kijang Labang. Au pia maya uchu bisi ku ngangau ke dik ti ku ngasai ke utai nan tu alih aku. Ti penemu. Au bunsu ular kengkang tebu nya endang chukup bisa iya. Au tinggi tinggi ni peh penemu au sigi bisa. Ati ku ka ngelaban iya pun aku ka ngangau ke manang entaih. Manang entaih aja ulih munuh utai ke baka nya. Pia ku aki manang sabang. Nya dara lindang datai ga nyedia ke pemakai hari empen nyuka tawas sida iya lalu makai semua ke benung sida makai nya tadi. Nya baru ga aki nai ni anak deh uchu bujang resa pia ku aki manang. Eh bejalai meh nya aki ba iya nya meh ku nadai ninga jaku. Tak udu bejalai. Enda asuh bejalai, bejalai meh nya. Pia ku nama tu Raja Kijang Labang. Au enda ngawa meh enti pia ku aki Manang. Udah semua randau sida iya nyau udah nyentuk. Dia aki Manang enggau Yang iya Antu Gerasi Papa pen mupuk ari tuchung bukit nya nurun ke baruh. Lalu pulai ke rumah panjai. Kira ke ti takih tiga hari ari-ari nya aki manang tu ka ngadu ke pengawa belian. Tang sebedau nya iya ka ngangau ke kaban iya, iya nya aki manang entaih ke ba nanga Empasan. Aki manang entaih tu sigi chukup dikelala ba beleh menua orang bukai laban iya siku antara manang tauka beliau ke chukup bisa ngasi sidi enti ngubat semua pemedis. Tang ti ba sida iya sebilik sigi enda ulih diubat iya. Engka nya meh bisi penti pemali maning entaih tu. Iya enti iya ngubat orang bukai jarang iya enda gerai jarang iya enda bisa enda ngasi enda sidi pia iya. Nyadi ditu meh aki Manang Sabang berunding ka madah ke kaban iya nya aki Manang Entaih. Sepengudah datai ba rumah panjai, dia ake Manang Sabang tu ngasuh iya ngan inya pulai nadai lama inya meresap ke babas. Aya selalu nadai dipeda agi tudah antu gerasi nya. Dia ake Manang Sabang tu kin iya bejalai ke setak ulu nyin ka ngelawa nama tu bilik tuai rumah, tuai rumah Chendang. Au tumu pagi kiya au nempap pintu sida nya. Nyu kiya ngagai aki manang tu laban iya nemu ne ular kengkang tebu tu tauka kengkang mau bungsu antu tu sigi chukup bisa ukai ulih dipia pia ka aja. Nyadi ditu mega. Iya ngarapka tuai rumah chendang ulih nulung iya naka pengulih nama tu meh tuai rumah nya laban ti ditapi iya kediri ba runding iya sigi nentu alai. Ninga munyi ira nempap pintu nyalung tu laban ke tinduk ba bilik besai. Sigi udah angkat ke iya tadi au nginsap da ruko. Dia iya pun lalu beguai muka pintu. Peda iya nyau juno juno ake manah sabang tu bediri mua pintu sida iya dia. Apu ake tama ake pia ko Nyalong. Tama ake nya. Pening mua nyalu. Ni apai deh dom bisi dia pia ku ake manang tu. Bisi bisi da dapur din suai iya indai. Lalu mah ake aram ke dapur kin tua pia ku Nyalong. Dia Nyalong enggau ake manah Sabang lalu ke dapur kin. Dasai da dapur din. Nyu tebamba ga tuai rumah Chendang meda ake manah Sabang au. Au baru ti nya ari kerebak tawas udah ngelawa iya kiya. Au duduk ake duduk nya wai neh ke asai ai kopi ake nya pia ko tuai rumah Chendang. Dia bini lalu nyungkit ke asai ngulih ke lauk lalu ngeneh ke ai kopi agi ake manang. Ake manang lalu nuduk kediri. Beketu tu dum berumban aku ke batang enda tu pia ku ake manang ke minta tulung deh bepadeh ngagai bala kitai ba nanga empasan din bepadeh ke nama tu ake manang taie enti iguh enggau kanyan ka enggau tau ga bai kitu. Pia ka ko ake manah Sabang Kanyan nya ah laki chandi nya enggau anak tau rumah Jampong iguh nya tau bai kitu nya padah ka ngasuh uhh tu nuan bepadah kin au uchu nyalong nya pia ko ake manang apo nama pengawa tu ake. Besai ne pengawa tu nyuka ngasuh ake manah ntayah ju kitu pia ku tuai rumah Chendang. Eii ila ku nusi ku utai tu nama sida udah datai ila. Te nya nya nyalong enggau mangga ngasuh nuan bepadah dulu dum. Pia ku ake manang madah ku tuai rumah Chendang. Au ake au legi. Nama nyudah te nya legi aku ngasuh nyalong enggau manggan kin pia ku tu rumah chendang lalu berandau meh sida iya au utai ke nama semua meh utai ke randau ake manang enggau au raja labang tadi. Udah sepengudah semua utai nya nyu nyu kurang nyu nyengenda nyata nyemetak didinga ti rumah dia iya ngasuh nyalong enggau manggan tu mupuk mupuk kin mupuk ke nanga empasan. Bepadah ka ake manah entaie lalu mai iguh enggau kanyan. Au. Nya meh pengawa ake manah sabang nya sehari nya. Nyau bepadah kulu kili. Udah nya tadi nyalong enggau manggan tu lalu dasuh tuai rumah chendang au mupuk kin ngagai nanga empasan bepadah ke manah entaih au lalu ngemai iguh enggau kanyan. Au bala menyadi aku ngeleka ke kita nangka tu ba tusun kelima kitai betemu baru. Salam tabi basa. Thank you pour tous ceux qui sont là depuis le début. Thank you.